Uh, right after nga dimanon dito yung opisina tayo DJ nga insidente idi Martes insigida nga imay nag-report DJ head teacher concern ket irugik man sir no kasano nga napasamak daytoy nangrugi ti klase idi Lunes first day at the orientation make it as per attendance simrek DJ ubing kamalaman iti Lunes saan nga simrek iti bigat iti Martes madama iti klase as per accounts di gijay advisor concern kan DJ head teacher ket nagpakada DJ ubing nga mapan DJ banyo DJ toilet so DJ toilet adamit laeng DJ unagjay classroom so classes is still going on as a regular class situation then idi malpas di DJ mestra dinamag na no rimwaren ni Jassy J. Uneg ket dapat uneg ma'am kunada so rimwar J. mestra thinking nga siguro sakit buksit na assumption lang di J. apo o assumptions then nag-break time da then digiti ubing agtataray da nga mapan nagiinon na nga mapan siyempre break time siguro context siguro di J. medyo na rin siguro J. kuana konteksto na di J. then idi agsublida with the subject teacher now tinamag na no where is nag-check the attendance where is Jassy DJ Banyo so nga tinaramid dan they called the attention of the advisor then napan ni advisor together with the learners da DJ klase kayat da nga parwaran ni Jassy sa Jay Uneg Jay Banyo nabayagen kaya nga manakumpirmar damot kadinay nga aday so na sa Jay Uneg, they are trying to communicate with him ngam dinan kayat nga lokatan ni Jerry daw ken Romar. So, inarami di advisor idi saan da nga maparwar is to call the attention of the mother. So, only to find out nga nag-message mat gayam sa DJ J ubing ken ni mother ngem hanan sa nga intunaran nga dagos until such nga timawag ni ma'am ken ni mother iso nga imay ni mother. Around 11 or past 11 naparwarda DJ ubing ngem imun unang rimwaran di DJ estudyante MT makit-kita sa J ket on that span of time ket adda digiti efforts digiti the advisor kun digiti ubing nga mang para working kuana iso siguro nga assumption nga naringgor ken isuna iti pagsasaritaan da or nadaman digiti ringgor baka ti panunot idi isut pagringringgoran da but as per the account ket J effort da nga mayat nga rumwar isuna ta amin dan ket madandanagan awan met iti nakana nga napasamak kuma no apay nga agpupuk isuna sa J concern da so after that kinagsasarita da and they agreed upon siguro nga umayda iti malem at panag-aawidan detan iti pangaldaw nagsublida around past 1 or siguro idi nakitak idang agsasarita diti opisina ket office situation normally at adu pala umayagan enroll adamat digitay estudyante pa nga umay agsik ti transfer ti section digit nga issues I asked the advisor and the head teacher to deal with the issue kay laing tadamot sa bali pa nga sistema rek diti opisina so nagbibingayam mi digit nga kwa idi nalpas DJ nga kwa da pa nagsasarita da ti kunada met it they agreed upon nagsisinad nga nasaya at nga adat intervention nga mapasamak at may sati nga addang remedin dagat identifying da no asino digit ubing nga nang bully ano kas pagarigaman adan tumanen mabuli dagat at least ma-address amin hanto nga mapaspasamak di pa nagbulin kun i-transfer kumot agad ni Jassy without knowing yet no anya DJ actual nga napasamak ka DJ nga sitwasyon we might be transferring the problem just in case lang but we are very much willing no anyaman ti suggestion ko da advisor kan ni head teacher nga solution intervening factor agat DJT arami me so napandang rod kada jeng malum iti Martes matlaeng so daksang gasat met iti kabigatan met iti ti Miyerkules dayjay met ti napasamak so kadita gundaway sir adalat ta itintay pa ng supervise karigiti naging classmate na detoy
ubing. Personally, itay bigat. May katlong kwarto nga nakapanak. Dito asidig dito iso tinagdiretso then tapno no may katlong kwarto di ayan na. Napangko kinasarsarita di jay ubing like the other head teachers are doing. Nagbibingayan mi amin nga year levels nga napansin resort to debrief di jay ubing, give them such inspirations, advise them in case they gonna meet the same situation, what to do, sino di kiti tao nga mabali na makasarita and everything, strengthen their relationship with God, sorts like this, instruct nga maaramid kadigiti ubing at ay nasapa nga bigat. And I think it's continuing. Kapiti kastagat inenot nga may pasubli, di kinababa, moral, di kiti ubing kan kadigiti manorsoro itat kadigiti.